Posna torta sa voćem i čokoladom. Sastojci za posnu tortu sa voćem i čokoladom: 300 g kiselih oljuštenih jabuka, 1 pomorandža, 150 g griza, 1 šolja ulja, 100 g suvog grožđa, 250 g kristal šećera, 100 g crne čokolade. Posna torta sa voćem i čokoladom se priprema na sledeći način: izrendati jabuke, dodati sok i struganu koru od 1 pomorandže, 150 g griza, šolju ulja, 100 g suvog grožđa i 250 g šećera. Sve dobro sjediniti, sipati u pripremljen pleh i peći. Glazura: u 100 g čokolade dodati kašiku vrele vode i 2-3 kapi ulja i preliti preko ohlađene torte. Tortu po želji ukrasiti voćem. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnoviji recepti, zato nas zapratite.